uchakeo chisa ikumilira nenu suika ensa ya motonyora amarandia kurosa barandia ao kikoraga ensa ya moya mambia nanyore amatera jige singa top 5 amatera 5 amakinono kukegima moyo garira likone tenye basire moyo garira makumya tatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au elinya kusangamu 90 ya masemo akachisi za tumwa nchumu ligereria nonyorero request awa asoko saboko tera kwao kera litukolia Jumapili 12 gwika chinsenye chamambia toma chako ligereria egesinga kya masesenia wesa molere amaseseni yao Kaliborogi ayayiga damasobo Kaliborogi Wanshumuligiro bono na ukwenda ndonsi ya sobereta semargoba yabono chinga chingo kuwaligania SMS mngana maya yaro kumanyikati yari tobereto kuwaligania kurose mambia yari ngentambe weka chinse chigabono chabono margoba litukeri gari ya Ijumaa tariki 19 omutinyo kano mwaka wechiri bubere na meronge bere nene na mange abereka okorekana ayubana seribwa ngocho kumanya semargoba yabona bali kwaitopa yasangereria asenchira enkirano nyirabono ni gobono mutini wensemeli ya KDF Francis Ogola arachi Osogalo arachikani wali tukoliriya Jumapili yengo bwatekana nenkwana gatebekana buna ni gonyora atigire maye nkwana ina rais Osirungu Mabwaye ane kiuno heniwe inse ya matukatato no roboti atigete maiga igentokere bono Francis Ogalo achikani wali tukoliriya Jumapili mwanchu muligiriya ngana turamurekere asobe mugati anda bereka okolekana buna okorobekana kwa roberi tukoliya lero meye county ya Kisii ane mono kurwa sabwata nibe kyama kirya ODM niko gwatuguterware ngati yalia ngochiko kumanyia asemargoba yalero bono chinse sato igachi abono margo borto ko bwatanira go teraso mono wemenyerio igakoro kwa Lydia Mose kala kali Petro na mukera kone kichibi chamu ligichago ikire asenchera ayobo ikrano gandra ko tubwatia sayo monanda mange wansemelia mtandao ensemo ya Facebook na bogo tonyera buna Ndizi TV News digital na bogo ensemelia YouTube tonyera buna Ndizi TV News da to base ko bogo tubwatia wetrase website yetu na www.ndizitv.net litangana kema tonyera mangana yo senchera yoko ya chuta as Kisii, because our governor, His Excellency Paul Simbarati, has requested us to put off our demonstrations in honor of the fallen heroes. Okorobekana gwodia mukonyoro kwa robuli guli tukolia lero ni gwatene na imeye county ya Kisii bunenchera ya moyo konyara komulera General Francis Ogola na maene no nyina boniga obole ndio botindi bwatingiri ase county ya Kisii. Umwana ono bonte bitake irwe simi nyamwe yo tokirege simaimi wase bana bakondo pigipigi gona goswa na gucheka muna nanyorira yariga maega yoko bora kurwa senka ya eri tukolegoro nigo mwere ya tokirega kwete asege simeke mochinse mochinye tiyo kase county ya Kisii ne kiyale gose ntokomanyi. The investigations must be open and reports made to the public. Ensemo yo kwamereria serikali Azimio One Kenya nigo bono baganiriyo botukeme gokoro kubwatekana nendege ya gweteriti kuregoro no roboti rukubwe kuma isomaro go chiase abakenya. Asa yo monenda mangesana so ikabono twemenya senchero yo bwekero ndetera nenchenkoro kwa Vincent Onyancha.
Mesi mangana moye togo chakane mono kumulekera mangana ringita chisemi bune nchire moyo kunyara gusira mangana ringita chisemi are mono igase county ya Kisii ni gobono ekyombe kemo kubwaterana amo nebengia Equity ekemanyikante buna Mastercard abane kibuna ngoro barama egere gochia ase abana banyaroka bune nchire yemo iyo kunyara ko basira gati emiroberi wetania abana banyarokeriwe mu nichimeisano ne maseri tukuliara ni gobanyora masomo nabagona maegeri ngane mono bune nchire yemo iyo kunyara gwekini ase chinseme chirichie semi nigo tinga kiche kyombe kya Mastercard kyabere kyagotebuna nerebya abana banyaroka kone kinkomugana barumuro omuroburiyo yo ogosirwa nebengi ya Equity bune nchire mo yo kunyara kwegendereria asensemeria ya masomo omurike tojuri kerubo naroboti rwa senchira yobuime Bunenchere yamo yogosira chisemi asaboro kigwa nigori tukoria rero ebengi ya Equity gekogwaterana ne kyombe kya Mastercard Foundation yasira aboro kigwa wetanieri bweyemo ne chimisano noyomo. Today we are here elated to come and celebrate our 15th anniversary of the Equity Wings to Fly and Elimu Scholarship Program. We are here today at the 15th Congress, and this Congress is happening in other 19 regions with around 24,000 scholars. Here for this program, Elimu Scholarship and Wings to Fly. And first we want to thank the Equity Bank for sponsoring these children who are vulnerable. It is an opportunity that they have gotten that they may go through the education system without disruptions. Nigo moroberio yo okorekana ase skuru ya bamura ya Kisii School asaboro kigwabu banyora chisemi boigo kwegwo moyo na gutumeka ribaga baire kobekomoki esamasomo. Wings to Fly is a comprehensive scholarship that we offer to our students that takes care of their education, takes care of their health, takes care of their shopping. And what you are doing today is just to come and offer them our unwavering support and commitment that we are with them. We are here just to encourage them that once you have gotten this opportunity, you better utilize it well, because an opportunity comes once, and once it is caused without being utilized well, then you will regret. Wetero moroberio yo Elimu Scholarship niga bana bange babeire bagokonye kamona bakuruchi family kitari kwenyara. Here with us today we have 1,700 scholars in Kisii. This is scholars coming from 6 constituencies who are sitting here with us today. They've been here for the last 3 days, and what you're trying to do is to mentor them. And we've been having a lot of mentorship that has been taking place for the last 3 days from our education experts, from our private sectors, from our religious leaders. And today we marked our final day with the students. A number of them are coming from vulnerable families, and they want to look forward and thank Equity that we are always ready to partner with them going forward, even as we have our school as the host for the 6 counties. May God bless Equity and the government for the endeavors in putting a small number of families. Bono nigo bali bakonye kire wetero moroberio yu baranyara konyoro bokonye buna bwe internship karabagendrete konyora amasomo abo. The scholars who are going to attain A- and above, they are going to be given a direct internship in Equity Bank. Reaching this far, it has been God, and we thank you so much, Dr. James Mwangi, wherever you are, for the good deeds that you've done for us and everything that you keep on providing for us. May God bless you so much. Ngoripota rikiteseni Kiandizi TV, Eritarian and Julie Kerubo. Ndiyemono mulikete juri keruba asoro bochirwa sencheri yobo ikirano gotigana yubono mwancho muligireria nigobono omwana boda boda omukuro chinsemo chiria asensemo ya egotoka imeye county ya Kisii mwancho muligiribo no robochiro kumanyugubuna mwana boda kurensemo ya nyatieko to sabuko abira mwana boda boda omukuru wa sensemo ya nyatieko yubono beteka kuborali tuko rigoro ligono mole yato kali tuko lya lero asegeseme chinsemo chirichia mwisho wa Lamu yose mwisho wa Lami yubono gotoka senseme jo ya nyatieko mwana boda boda yo aserita Charles Nyambatu myaka 23 nigobono abolete kurwa senka ya no mole yogotoka ga kwete karutira segeseme kikere obwale kurwa senka yabo kolengana bamate bayimeke gimani go bate birasa matuka bwango ga Charles Nyambatu
Nyambati we myaka 23 ni garokane bono gotwara obirengererie binge egentanda kekageire ni gabeteka wetena kuruta segesimaime engano na bogenderete kubwatigwa asobime omurikito Ndemo Steven noroboti rwa senchira yobuime Nigo yaba mayanda sense myaka nyimbo mwisho wa lami imeanyatie kaso musao yomo Charles Nyambati atokege sima ime omoroberi bokorusya omoberoye korwasege simekyo nigo irege kegetambe gietaine tiense yemo okoba nigo kiarege tambe mono naende kiabwata macha mange koreng'ana ne amatianya gusira Charles Nyambati nigabere kagotwara omochando kebonga sama tukabwango iga asabeire kagotume kamaliogo yokobwenia mwana yogonte yaya chomo mintacha getukwana kwana ebintu tutali koigwese birochi bono tukarango mutu ayo wabamno yo salika tukumobori ninki tali konyara kweresa nga ntikia mobera bona ukwane ebintu bire mamincha bono komoteire ninga yare nga tusireri bono tumetia sagenda goti mambi yare karabuga kibakamuire nyagitari bina chibiki nyagitari kikomete bakamuire private akabetwe sindani chenji njaba nande bakamuire private yende munyagitari yavuansie baba mateti ngande mareri yobongo kare bamutei mareri yobongo bakamuite sindani bakamutei yaiche na bakurara mwana oitachieti arare igoro nigaborete korwa chinsa isato chia mambia asrerato kegesima ime magaye bikoro tobiaye gutoka abuo mwana uyu nabachage tukwana kwana igora kino gukorero tusireiri nabeire ngomorige koruchi isato sireti maragoba bakaboni kantora monyora kamote nkateria bana buyaya tata mwana itarakora kitarachaga igabona genda muramori garigi ona na kiro singa tebunga tudi chamuku onye tokire gesima ime kyo mogori na ari na kutre kinamo buri urusi unga ya tararusi nabuna na atire na nyorira yo bakila kibinto labda byeto kabirangene gesima kibama nyane role ebikoro tabatanga banyora segesime kibiyaye bamanya sometimes no hari ma amate yange nigo yarekana gutuguterare ukagera buna nyagusirani gaitetwe nigo baigenete omochando kebongo nororabwiriretere gutuke gesima ime enganera tukwa sobo ime nekiombe gia DCI akanywe cha erongoli nanywete bije sana naende libona atire tena lya mama mwabate umwana umwamu bwachi akajikorigera libara akanyora taige aniga etete njere ngao akatirimboka agachaga igesegese karaba korimba manyoreti andonse bone gento gekoro kingano arenge ime bikoro to banyoreti yaye lakini bakajikorigera limwe taige bone yagera bone mambia machangia kubuchu koruni karake abaso yire ndo mote nalibate bire ngano arenge Mwancha omurigeria igana se chinsemo Kenya tie ko botoka se bonge ya Kitutu Chache South se abanta bange besokiri konyabara kubaba kubwatingane rengete Charles omekende buna choma sense meya bate babuna litkolegoro anyarete koba kagutoka sense mo yegesima se litkolia lero nanigo bono botukibogendete kwerandake ngakikyanyarete koba kagoswa sense me yegesima inkelikia mwiriretere koboro no nyeba bate babuna nabwa tomo chando kebongo ayo onsini batutigere sense mo ya serikali ko yarakoba yokoro botukino bolingori boime kwene buna nikere tanda ke choma buna kwa sense meye gotoka sense mo yegesima polipoti regeta seni kiandezi TV korwa sense metoka se bonga Kitutu Chache South ase county ya Kisii eliatariane Ndemo Steven Bienvenido mulikito Ndemo Steven asorobotirwa senchere yo boikirano ngane yo cyane kimane ngora gocha senke yo botikira boigasa mangana renge tama kweli maega yo mwalimu omone weskuru ya baiseke yo tambako siro mabwaye kubwatekana no basokano bwe barachinse mo chiri cha bahera maega ye gari yabeteke kumutoma go tama ikira bone getrama nyekanani gobono omubunge korwa sense mu yanyariba cha Sairi Chanda omera na amo na balimu abane weskuru awase bunge yina boy gobono na ba MCN korochi wodi awase sense mejo unenchere mu yogote yabuna mbagende tukubekome robele yoko ne kumunango sira bale birengo bechisemi nonyama go mwalimu monde weskuru ya baisike yo tambago siri kumabwa ya sense muri mu basokano imeye county ya Nyamira nigo chinga kichibona abereka gote yabuna mbagende kubwatira na semiro bilyo yoko ne kibunango yoko mweni ngo chire kolekana senchira enkirano buna tokumanyigwa no muri kito Mildred Mumanyi
Omubunge bw'ensemo ya Nyaribari Chache nigo aumirana na barai au kurwa ase bunge yae igati yabo aba MCA kurwa ase chiwari chonse ime bunge yo amo naba principal bonsi kurwa ase chiskuru au ase enseme yo ase bakwanira igati ya magendero aliba wenete kokora ili kwene kiabuna chikerengo gichisemi ngo imokera kiriguru. We had a meeting here today so that we can be able to discuss about issues that are affecting the people of Nyaribari Chache. We had a meeting with the entire administration, the chiefs and the assistant chiefs. As you are aware, we have problems that in terms of illicit brews, drug abuse. So we were discussing about the challenges. We have boundary issues within our constituency. So we had to sit down and craft a formula so that we can be able to deliver services to the people of Nyaribari Chache. We also had a meeting with all the principals within the constituency to discuss about the challenges, educational challenges that we are facing, infrastructural challenges, and that's why we decided as leaders, myself together with the honorable MCAs, to sit down and find a common solution. So on behalf of myself as the area member of parliament, together with my colleagues, we want to send a message of condolence to the family of the late Madam Ruth, the principal of Otamba School. It is unfortunate, but that is the will of God. We accept, and I want to assure the family and the people of Nyaribari Chache that we will stand with the family, support the family, and give our late sister a send-off, a decent, befitting send-off, so that she can rest in peace. We want to thank the area member of parliament for quickly having organized for this meeting, that we may start planning for our burial, among other things that we've discussed, including the status of our schools and the academic performance in our schools. We have agreed that after the burial we will be meeting again so that we may begin making plans to make our education standards in the area be successful, and we want to thank the area member of parliament for the support. Egati yaba principal awekirana asenseme yoba kuragwa nemo principal okese school Fred Mogaka nigo bamwakira omwaziri w'ekisemi ngambu yamono aso kubwatoka kibesa kimaye katibuna capitation eligo kikokonya amagenderero ase kiskuru. The government through the Ministry of Education that we've received the funds, and I know the minister committed himself that the money will be maintained at 22,000. We don't expect to come down. And I know with the constraints the country is undergoing, we want to ask that we be patient with each other even as we improve the education standards. And I know, Mheshimiwa, you people are trying. What we are asking is that going forward, that we may receive these monies. In fact, we received the money for the first time. We were even wondering, we received the money the last week because of the commitment of our CS education. Our feeling that the members of parliament should stand with institutions, because without education, our communities are dead. And therefore, Mheshimiwa, as you will be reconvening, kindly push for that agenda. There is no way we can move from a capitation of 22,240 down to 17,000. Even with the kind of inflation that we have, we really feel like this money could have gone up. Ngoripotalia igetaseni kya Ndizi TV, ilitariane Mildred Momanyi. Na gotigana na roboti rubye muri kitomiriro mu manya soroboti rwa senchire yoboye kerano keroto gotegerwa soroboti rengetama kweli maiga yo gusiri mabwaye omuteneni wa Jeshi Francis Ogola ni gobono gati ya bwatani aho bagendete gutuma magomba abo gocha senkeyo korwa sorongoro gusinige kyombe kyaba gusi culture development barure enkora yabo bene gocha senkeyo na komunyera buna niga bataka wikira nimero memiya anemono asensemelia yobole ndikole ngana kyombe kinegya tebiruna ngati ya bare wikira niyo mulembe aiga sense ya Kenya. Ase Elieta James Matumbura Araka Munyakerogo ase tombegete kya usi Elders Council karatu banyorete amangana ya umugambi umunene ase basigari ogora bakweta sendege achali yendege ngo tuasetogete sana
twasitogete ase bintu ange bibere bitatu ekemo ntosigete obugambi sana nori no muntu orenge kiwango kigoro muno twasigete igia kabere garwete nsemo yeite ya Nyanza gaiga nakere kigaro toko kirigereria otwasitogete sana karo twanyortanga okura somo bosokano urengo mube ono kwa niaba ya council yeito ya Gusii kwa niaba ya basani bae kurugusiga na abana nona batamumaiti bari gutumia obugambi bwaye bunare kugamba ko betera segechesi igo togotoma engora yeito rambirambi yeito ugia se familia yaye abana baye abantu baye bose n'abantu bamwabo nga ntoramo nabarabu bunaba Gusii na ende bune council yeito ya Gusii Elders Council igo ntoramo nabarabu batawote baso na gutigana sengani bwaterani gusira kwa yumwana jeshi mutiro wana jeshi Francis Ogola ni gobono okorobekana kwaro beru kanyora igase county ya Kisii gotera se kyamakirya ODM kyaba ose kwa bakogoteni kwa aseri tukulia rokolengano munyakirobo bwe kyamekyo kya ODM krosio ndiye kiniga teruna ogoteni gokorobekana kwabo ni gokogocha kubwatekana no gusira kwa ya Francis Ogola anemono bunenchire mu yokanyara kubwatsi abakenya bande asokonyara kunyura na gotuma amagombabo asenkeyo nigokolengana kiambe kya ODM gyate beruna mbachi korobelio korobekana kwa maega yemo yikabako mwanya Francis Oilre kolengana na ODM ni kwagote yaguna ni go mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati agendrete go segasi gwege ntukire baro bukunyara korobekana elikonyara ko mu mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati libagalia bene oikerania magendero atali go segasi goroboti ro century jobo ikero no mulikito dipon asanya ababwatani bekiama kya ODM imeye county ya Kisii bakorawa no munyakirogo kerosio ndieki ni gobono baumirana na kubwatuka amagomba bene gucia se amate yabanchwa abo banyarete kubwateranirwa asumu basukano bwendege lituko yegoro nche nkoro kerosio ndieki advocate echama ya ODM ya Kisii county atobokire ne lituko yeri sana to pole uchiase abakenya wospi na particularly family ya CDF Francis Ogola na bali wospi ngena barabu asoko nyorongo kutalugwende iya baitete igagwa chinga kecho boigo okurobekana kwa banguturi tukolia rero imeyo mucho bosongo nigo bono barayabwe babolia ababwatani babo gotenenia okorobekana okwe elio banyarekana na maskani asenchire yomo yokoleresia abakenya bande. Kwa majina naitwa Evan Shontegi, mimi ndio naibu mwenyekiti wa chama cha ODM katika gatuzi la Kisii. Kwa sababu ya maombolezi ya kifo ya CDF wetu Mr. Ogola, ninaomba wafuasi wetu wote wale ambaye walikuwa tayari kufanya maandamano leo katika Kisii County, tusimamishe maandamano ili tuungane na Wakenya wengine wote kwa kuomboleza kifo cha mashujaa ambaye walikufa jana kwa mkasa wa ndege. Tunaungana na gavana wetu kuomboleza na Wakenya wote katika nchi yetu. Kometana ywe ni gobono balieira yogocheko boikana inde okorobekana okwe engaki omujegabo okubaenia abana jeshi abwe bakweteli tukole igoro orabo ikeranire ase bono bateba ebire biga nigo bakoena na amaskani gochia asemiremo yabanchu abwe na inde totebe chinga kya maandamano yorabe wetera mo chairman itogwe party ya ODM muna twabegeta maandamano yoro chikoba chiko constituency kianda na inde na bago chikolime ni goigo ekaraka tora kore koenye abaminta bagabanyorero bokom na inde totakote bigabana thank you so much ikiagarana ye vice chair ya ODM national buyamona sogo to inyori na gatotebi totenya maandamano ayo egere turachiungana bakenya bande kore si kifamily irikanyorero bokom ginko ripotele gataseni kyao nambe yamo Kiandizi TV kurubo gatakatibu ye county ya Kisii litegana ni gonkoro kwa Dipon asanya.
Bwenso bumugusi nigo bono ya ni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Choko sabo kwa birumo nchumuligira soko burukano kweme tambo koendra nemese mangana maisha tochia bono butuko nigo bana bali mikuru nsemo ya Rihanna iyo kutoka sebunge ya bunchali me ya konti ya Kisii nigo barokane kwe murunga ne kubwatekana n'ubuyo bobe oboro babiri bakoyo kurwa sensemo ye serikali kolengana bonchiri obateruna nigo babiri bakonyora babikira umucyanga cyugunye cy'ubuyo egento bagane serikali ne konyara kwesona ni gati konya soko nyera kugendera na gukinira igesa ryabo omulike tomiriri mu manyi na atarense na gutwaliganira roboti rokubwatia nengana egendrete kolenta liberali litindi asabalemi imensi ya Kenya enga kibanyora amoyo gosimeka amona ya top dressing kurwase serikali gwetera ase kyombegetenete chinyeke ase bono amabolio atigalete kobabuna ningo oyo oburukaneti obwoyo muchanga naseki yeirete egeka eserikali komanya oboyo botekeraneti na boigo ine eserikali yemukire egetambukiro gokonya abalimi bali banyora omuchando yoiga ayone gati amaboli kurwa ase abalimi Nabalemi imeye county ya Kisii kurwa ase bunge ya bonchali eward ya Rihanna abobe sokire ase okugania amachibu kurwa ase serikali anene enga kibanyora oboyo boburukani omuchanga ekikeire endagera gotakulya buya ase migondo yabo nigo bayakwana yaiga ase oboro obonene enga kibarokia amoya yo abwate omuchanga yondo molemi bwe bituma ase area Rihanna ward ekene piyo na chide nkuja moyo kurushirio ekernali etama yo kamera ngata moyane yo kamera ekerna sobara kurima moya yo nkanyora moya yaiga ayanga siheni ngakobekere bituma mugondo kuna akabari tumembi bwati afya nonenke kuroro na chite sirio friday ya tete na aron kalta moyo kurushirio moyane amoya kona tubulete kango chibwe twabali mugondo ekene pika nanya sobata moya yaiga yone ta moya yaga yaro muchanga yoka ngajokora experiment ya mana mache kerango chunchuge kaboyo obwo nanya muchanga no roro monge obyo boroboke na batoko batebye kene ntobwato muchando obwoyo igotore atwalenge no kwegena ngaruto tokonyire obwoyo tokomerere lakini bana igenga kieye ganto bwatindagera mugonde yebalirete burule abangeni go batebire nigo bategemete oburimi ase okwegendereria ase amagimabo ase basaba ekyombekeri getenete amoyo gochiakoba amoyo elio gokonya endagera yabo mugondo ase ligesaligia konyo na kante sirio enaka siringi 2580 eine gunia yemo nkata chiguninye chyo komera tamane chyo gosoki kurwa nane kana chidane kata chiguninye te semse jiba sanchiri beste yerusiri bono kuma chibesi none bizin njira ndachirusi magondo nanje mulemi se cyo bulimi buna buntegemete gaiga kis count ko twa sebna ki omugambi to konyire ngakiye ko twaro bulimi boisaine elito yore ndagera abantu bakonyika ntubata abana skuru nanje ndo mulemi endagera ko rusi magondo ko somelia abana nigo boigo basaba eserikali gwetera oborai wense Dr. William Ruto wesonania na kugayana engane yo elio gokonya abalimi elio bachekonyora ligesaligia yonkore serikali yeto Uhuru state president yeto ya Kenya Ruto president ya Kenya tato bwoyo gwatwa ngindagera ngo kire kuama ebituma bire magondo bono igaselia na location ebituma bali teburu ebituma yamana bono kore serikali yeto ya mwato letero bwoyo boko salie myogondo yeito libatu akagasire ndagera bono gato chikokesa etokora Ruto plus ne company yeto ko toa moya yaiga para moyo kibate kurusiro ya Kisii amoya yagale siro ya Kisii ngimoko ndabalemi bona bali ba Kisii county etobwate mechanda monene munanchi kuruliana wot yonkora mkola mbaya sana asenge jobo yonanyora eburopi bona na bikira mogondo amoya na bikira moya ane ayade na tigata moya tatu no ate ne gaiga
abantu abaminto tokonyango kuringana sama yobo yobeka igon kumeti ensinyire ngokura bana gosentigi bono aki eserikali yeito Ruto tokonye ngobo tari buoyo gwatoa tari buoyo gokurande gaki kamuranje tokonye gaki enjara teji gotumisa gochimotu Ruto gaki tokonye omugambi yetu okoboria nigo gwatigaire gochia ase serikali enene gocha kurigereria buna chinchira barachi kobwatia eligokonya abaremi engaki bagendete kurerera hasara enene asama oyo ayene kirigwe imeyeliro bali agusi anene mono kurwa ase bunge ya Bonchari kuripotaria egesateni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkorbogusi niji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asike kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kuralira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 07 Mwanchumuri kwa wanani tuwende asentundende semese mwangana maisa tochiabo na butuko. Igotoko chakamuna abo nchuria ba matoke kurwa se chiro ya Keumbu ni kwa baga wakania serikali. Kwa neki muna ngobara wasaribali chiri jua nemono chinga kechige mbrege nrete kutoka lengana abo nchuria uniko wate viruna. Iwa kwenye romo chando mwane mbugati ya seba kwa igama na kugani bande mnyara kurosi wa sensemiyo. Ene abo niko baga niwe kwa neki muna nkoligo kwa chinchere chiabo choko kinyubu nchuria unatoko mnyigwa no muli keito Dorcas Kemuma. Abonchorere b'amatoke b'echiro ya Keumbu nigo bono baganire serikali ko baroserie chirejo anenase bakoigamira chinga kibare asobonchorere bwabo kolengana na barabo nigo babaire bagochandeka chinga kichumarakera naboigo chinga kichembura no monia bwa matoka wani ndio kientambe asa matoka ya ko sabanga serikali yetu wani burago tukwere gaiga sana tuaro ko sabanga serikali yetu tuligeria tuweteli kuraiga tuteli ko tukoiga maraga ko buraga ko tuwera kereri tuko mugasuko cyo tuita embrego cha ya tuita ko sabanga serikali yetu tuligeria batwaga tiri ndiki ya ma none customer kare kurwaria tari ko kwirwa ero twaso atwa matoka bagokwana negetaseni kya Ndizi TV nigo bono bemurunganirie kuborwa wechiro ya matoke asikiri batebire buna nigo ligori ya matoke riranire inse mono ase basabire serikali goswagati na kubakonya kurigia echiro
njira makori biashara kwa matoke yo kiumbu wabere to kore myaka nene lakini no to konye matoka yaiga tugwa to bolele to ko babanta bange to kurwanire kere customer ya chiri no ene yemo to ko babange asenyeito okonyora gwito kwe bito gikoroba ke serikali yari kwanja etubeke biye twatana ne biye eto eno wancherende ngiye elinde ejo eto anyetwa eto support to imoke igoro kunyare ko matoka yari guri evidense togusaba ngaga kinyora serikali yetu yari gereria batumentere abantu bagochaga iga egara banyara ko bachiproka chito none chiproka echigo chiatusareria maguri egara yatonyora digurire iguru ritokonise miambiri tukonyora besere isine twabera emyaka rakira tukusikana baturukina tuleja mwako yuno chaka twanyora bakongo banene kwasaga matoka ituga gurigo ndori koni muna kare twaka ngona ari gusaba asugwanja na samabera gaki moto ikanye moto bwata magoko erinde erio na into tonyora bakonyi kurwase muri igo batemnani igo bakonyora serenene kubwatekana no mochando bwechipara asebono baganirie chipara korosiwa iri kuguswania omochando bwobosombi chingaki bakoira matoke ase chichiro na mostiri naende karatu kumkalisafu yuke karimbure twete matoka ito tali kubugure kabiya gago chuocha kwanyara sasingine bigiya bunire bono kwanyoranga musuko yo bugore tiri yake irense bono kwanyoranga amatoka iya gusabira igama kori tukwata narago twachare na ga igake ubutugo ika toke lindi siko chinga kechubo igoni go babwata ko basemi go chasaba sae amona abantu bonsi wesokya na wekarakaria asoboncheria unenchera ya moyo kwenyolera engeria ya kera rituko ndagete ko basemi ubyaiga igasi ni igasi abasubati abake ekiare ke ukina bono abasaye baito muna mwasomire gaste kaliyande egasi gokonyitabirana wetera segati egasi ya matoke abasaye bachagite kale na bwaba rero torocha bange baba baoniri babwata bakachigali gapa bali bale siko baitega gabosi tuone ga korno nyora isani no bogo saro nyumba kwa korno ngeke abana banyora egara ntukaranza isiko abasaya bangina abana bake ntugo jae chiro tubatana tuanze gara tunyora to gokonyana kirega kekali to konyora ga kona abana baiti Dorcas Kemoma, Ndizi TV. Ndiye muno mulikito Dorcas Kemoma sorobochi rwa century yo boyekera no gotigana yo no mwansho muligereria ekyombe kemanya kantebuna Impact Research and Development Organization kubwatira ne kyombe kere Red Cross ni gobono bale chimbira kwa ne kibuna ingoro bara maigire gochia ase abana abanyaruka ngane mono asensemeria nyambuno award ya bochi burabu eyibone gotoka sebunge wachoge burabu imeye county ya Kisii ngoshe batebere buna gati ali bakomulikira gochia sabana abanyaruka no kunyara kubasemia yachinjira chegwetanga kurwa samage ya maritage nkyo ngane boy gwetanga kurwa samoro ni go bate biru nambagenda weke numero bulijo ngachinsem soko nyara ko abana bobo semia wala ngane kyombe ke Red Cross ko bate namone kyombe ke Impact Research and Development Organization ni go bate biru nagati abana banyaroka ni go bagenda to gwetera mange ane mone kre bara se chinka cyabo maiga yogo sie ko wachi sukuru ni go baligati go sangana boy ni go bagenda to sangana borokya abo bono saboroki wa baligati miaka 10 go ike miaka 70 nene. We are implementing adolescents and young persons program in Kisii County in 4 sub-counties. That is Bonchari, Kituchache North, Bobasi, and Bomachoge Borabu. So currently, this is basically a clinical outreach. We are targeting adolescent young girls and boys aged 10 to 24. But the program is a little bit biased to the boys. We are targeting at least 80% of the girls and 20% of the boys based on their vulnerability. As you know, girls are actually rated to be more vulnerable than the boys. And so the services that we are giving here are basically biomedical services and health talks on behavioral change. And the main aim is to try and mitigate early pregnancy, teenage pregnancies, and try to reduce new HIV infections by 75%. It is because of they have a lot of challenges as a the reason why Irido is a partner who have come to this sub-county to direction
egenda libana nyako soma buya from the database in the whole Kisii County. It has been noted amangana teenage pregnancy is very high in Bomachoge Borabu sub-county. So this is one of the intervention to arretire gaiga egera bana basomiwe bamainga kibako menya buya se community bamainga kibako the na abarai kurwa somo bori bwazimio one Kenya ni kwa kuletara ya bogokia senka ayo omutene wa wanajeshi uyu setu mwabali tukulegro Francis Ogola elibono konyara gosanga amo nenke gati abarebekera na senseme yunga mono murebeke makeodi emrera murodinga omokonyi onabigoro murebeke makena Kenya Martha Karua Steven Kalonzo Musyoka beke makepa yujini wa mahalo gati abaribande okona korenseme ni ko banya rekobo lyobo tukime konyara gokoregoro yobasoka no bwendege uyibono kolekani kuligoro na nebo niko bati beruna roboti urube kumaisoma rogochi asaba Kenya niko baganiji roboti rukwango igwa na kubwa tukikirete ndege yekagwa litukurego na koira goita omotiri wanyanyimbo ose assembly ya KDF Francis Ogola boigo na abantu bande kurwa sense moye serikali ose KDF abantu bande kyanda wasire tukumabwabo lituko ligoro and it raises pertinent concerns about our the safety of our airspace and especially of our disciplined forces. We need a serious relook into our security equipment, especially the aircraft, and we need to undertake a complete overhaul. Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations and this will not only help ease the already tense and anxious feelings of Kenyans, but it will put an end to any speculation. The investigations must be open. Mwishimulikiro no wekirabuo no ngo chiro mutumokomoke SMS mangana mayisa to ichebo no butukanyeri tukuri Ijumaa egesero Ijumaa MS mangana mayya togende to kumanyibuna bereka watika nyora match nkurana na sentunde ya karuto gende gosangamo naye buna togende tukanyora SMS izo chinse chigono chebo no maronda to kombuko kensemende studio B tomera na captain number 001 Ndemo Steven atomanya manga ne kurwa sensemelia ye chigosori toska captain Ndemo Steven. Vincent Onyancha korwa sense moya studio A konda sevona kwariga ni bena samngana mayya yechi go sori bra botambe etananda mo Steven captain 001 tocha kamngana mayya yechi go sori korwa se egeti kya jamaya grounds egeti gyanka kya mariga ni ase timu ya Nyamira Super Eagles wasibeno bya se ligi ya FKF Division 2 na maiga ya weekend ya timu ya Nyamira Super Eagles konyaro wiwechi goli sato ase mwasipar go sori amune timu ya Muruga FC yabono bayiro beretike boikiranu asekibona ke weekend yeye ase timu ya Nyamira Super Eagles barati manye chinguru na timu ya Manyata FC rayare ko bageni ase ko yano moro kyo monene we timu yo mekende na Ali Mustafa anakibona bero berike boikiranu ko jona chi point chonsi sato asekibona ko baragenigu na timu ya Manyata FC. Esa Marieta coach Ali Mustafa Nyamira Super Eagles last weekend tuachezete na Muruga and we won 3-1. We are focused go top ese league ya ito yeto tole tangaine na Amani over the weekend ngo chitore kwa kana Manyata gabu Kisumu on Sunday okobwa gwaito kwa Muruga gwatoire better opportunity go say chance yengia ya goswa ese chip playoffs chichigo cha koba ankyo. Basically into what challenges ese chinjari tuara we had some injuries chicha vile chigo to cost mono chicha gere to concede just one goal
but we have been trying and we have not been lucky. But as a one, we are okay. The house is full. One, we are focused. Ese mepira ya tigaire. I know over the weekend nko buatoro mupira o Kisumu, mupira Manyata au Kisumu na other. Chinga kia chioni go Ali Mustafa ne kiribuna se timu ya Nyamira Super Eagles. Ikalenga kia ventunde no utangana serombe bare ya Central Zone ya FKF Division 2. Libenya libagari ya bene. Yo chikurwanda libaga jongo so ligi ya FKF Division 1. Ase chigosori chia Emini League ya FKF Division 2. Kenta tevire buna se ebimina no bia tigaire. Niga boli abatio teribe timu Nyamira Super Eagles weto mana gusire timu ye taritu ase chigosori chianka korero nya chigosori chia pakugeni guchia chinsemo chesiko elio kwa una Nyamira Super Eagles ya sukire bosio na goswa ase ligi ya FKF Division 1. Mupiro yore ku very crucial kiagera each match is like a final esetore kiagera amani babwate 32 points tobwate 28, so we need to win all our remaining matches, more so away matches kiagera toko win away matches amani na baromba bwate away tough matches. We need to win our matches. Let us win our matches. Every day we shall talk as we go. Kiarantuma ete mbara no nyembara mba kubwa chionse, lakini for us we are focused one match at a time. Ngote bya fani chaito no nyoto kwenda Kisumu. Let them come out in big numbers. They have been coming, lakini bono nko babo naende baiche so bonge to ende Kisumu naende mepire eto gwa kiraganya maya na ero baisokie so bonge because tutagete support yabo because they are the 12th player esegetie kekianya maya. Basically let us support Nyamira Super Eagles tonye chinguru ese Division 1, and we are happy that we shall raise the flag of Nyamira and Yana mayarengete ligi ya FKF Division 2 toenda ya masa ya mogoika chense mo cha Europe kwa sema no via entunde